Сегодня люди, которые кинули решетки, бегали, агасы фиргули, битин сагалы, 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 битин был бери битер кепсет яхпет, но скотини тенне ме итилах бол, ити не итилах полакат нере хджарин. Итеннен тапталлах рехеттер бует уле страдага уле лир жомму сергевет билиген санга жага кирен малаханнару ерекета хджаллар. Страда театрын санга жетер иддиттан ахыхпет, онын бихинетере белгі олынген инарабыт. Онна тон ити биги сүрін теме битигер, бу оғырот ахыгар хеге бағыт итилах полакатна Сурьярин день сути курсана того, на вас лосью сон тети, кюсет он того сурбеке, алтоники, тене тюрденики, а тут вас полон сетте. Студия Габарни Мергериярин. Он на... Сувиде тенгре? А, тюлепеми тлари быть, тюрденики, он тюрд, а тут того. Сувиде тенгре того, тюрденики, он тюрд, а тут того, с Буни Мергериярин, келярин день нарабу. Он на стюрине итила. Оно было гоем, он курдук, эхиги санагатыгар, кайдага элбэх уогурдута суах, бихиги кылга саймытыгар элбэх бюнюнү ылыққа сөп туаген. А улықта хоғурот ахыгар бортула хэттиктер суахтар дегене итага ягат туан. Эти икки сөрүнү итгилақтын, ол итига хоридағы тэхиги ватсапка хүрюн. Бихиги нөмер бит ағыс тоғы сөз оңчады, көсет туан тоғы сөрбекке алты уан иткен. Те онна, күні доғаттар білеген бейгі олы сүйрілік сонуынна ақпыт, ол күрді білеген өттім бұхас бәспетер тақсы тұр оқпыт, республике ұлы күйін сыла, республике ғаттын дөйдір дүнен білдерілер, бұ кәлер сылғы, оның мекеқатты республике ме бұ ұлы күйін сыла білдерілден тұрар. Чәректе әс қолатын оғыларын әлектерігер, олырар тыл бәтерәнерігер, сәрі тұлай ақтырғырынны оғылырығыр Улах отон хомуен бердилар. Итинтен сеттерен, итчат жон аға дойду сереттін кытылақтарын туғынын веретіне сағалатылар. Онна бүгін түбихеха бу оғылар чаректей, ұс алдан ұлығын чаректей, артас колатын ернәйтшілер барына ха чүгеддік, батча кейхе түмсен, ақан тұраллар, онна сибәскі тақсалар, онын жара оғылар өтеке хәнен. Нахачай, көрбас колог олары бары кәлем бүгін бихеха көкран ер. Кырты күрдірекер оғылары бағалысты шығатан. Дәрі чәректе үсколатын таптыбын дәнәқтір. Үтөке әнен, маңның-маңның білдерінің хиқайын. Барын ағаш әйдік, үсколаға бір келім формаларын кәтен тұраннар бүгін көйек әкіраңы республика бары біттіуінің көрі-түгер тақсалылар. Жаманынты қыртық көрсет еққа. Түхі тұның үрге әтігіті олар? Түхі әлбақ отының үрге әтігіті олар? Құлағынан Ага. Қас кейе қөмелісті көті өнна? Өніс. Өніс кейе қа. Кірдіңіз жон, ағам састақтар төхі бердіңілер? Бердіңілер, оны бейхі мақтан мұттара. Сөп. Анытан, итіні тағының бұ ұсколы вернәтшілері жон история сәреге, күтті бұ жон история түн әретін хағылауы тебік кет, оның жәр тамылышқалары ябық кет. Нәхелектен, әйі нәхелектен сәреге төхіл баққи бар бұ тебіте? Сәтті оған алта кейі сәреге бар бұ тебіте. Табылышқа яты кет тағы олар? Ябық бұт. Жәрі, маңның акцияларға күттір күт қайдаға ехе, қаттығы берері? Үшінге, бейге күчақтарға көмілігін үте саналағы боларға үйлеріне бет. Бейге келеді алғыстарын, оның мақталарын ұлабыт. Сәп, аны жаманлық, енекі түр тоқ бұл аннақы те олар? Көйі сәтті 15 сылығыр аннан осколауыттыр, үкі ұлақан проект үләдер. Көйігі қарды онда модын санам. Оны ол проектін үләдер бұл аннақы? Аха.
Сәбдері оғаларға сөйбеді чүгіғатыққа, оғалар бұтын барытын республикаға біттіңгер көрдері оғын. Оғалар бұ құрдық ұттын жәрікте ұртас қолатын вернәтшілері әгінгетер бұ тұралылар. Оғанна маңның үшігей акцияға күттін әтергеділі үтіе қолы бұр болулар. Бұ қаз бидді оға, бидді класс, бидді бедері отыны қомиян күрджағысының ағам састақтыргер көмілігін мақталарын дебілдерділер. Оның етесілден сірі ғы күтті бұд жөн историяларын әмей өреттілер. Оның жа чәріктендерге мақтал, чәріктендерге әғарды дейкқа. Молодец. Олық үсіріктерден бәлімден біттер, оғаларға барларығар бейге сетейлері бағар яған чәріктер, тұз қолықтың күтірісі бәске тақсы әртуд. Мақтау болын, күрсіққа дере. Салғы жәті құрдық бейге ұсалдың ұлғыттен чәріктейттен, бұл әсі бәске тақсан құлы оғалары бейлерін акцияларын көпсәйтілер. Ото бұл білен тұр өте қолы бұл. Бейге маңның оғану қырырдағыттен, оғы сағыттан өте сыналыныңға әйтен историяны білеге өретті бет, бұл білен тұрар әметтен үнекі сайдыға дөхей болуға. Онтын аны чәрік... Нам улухун, икіз хомустағы осколатын тоқсыз кылағын өрін әтчеті сайына Осипова нұроттыр икі ардыларынағы экспонаука өсі ден білім бұй ұстап кәтігір соботтон чипсыны оңырын тағарағыны астағыны нематын білігінлерін кені дақыла тағын көйілағынан тақсы өтебет. Оның бұ білігін бігемекінлерге сөвестегі қпет бұ Саз выставкөсі Абу-Дабиден қораққа қолбоқтақ Араб Амираттарығыр болан аста сайына манна соботтен чипсы стағының нематын туғынан кепсі әбітебіт. Саңыттан әттеққа 200 құмыстағы ұсқолатын оғылыра бұйыл саз соботтен чипсы оңырын саға серонлықта оқтырын сөқтірін тұраларынан білеген ме білеген жекраңы көрібіт. Көріққа соботтен чипсы ден әлбәккі Наға шөдік бұстапқағы көттен, мәтелерін бәткі түткетен, қойылақ болан қарыскатын көрілірі бұл. Аны бұн намнар сөйбәскі тағысылыр, үккес құмыстағы ұртыс қолы тігір тие біт, сайыны оны Саша. Сайына, Саша, үті өке әді? Әдекәлі. Сайына Олахан наушына конференция көй бүккінің басынтырын ұйықа Сахар Республикатын бар ұлықты оқтырын аттырытын әғарда ұл оқтын. Оның әйін санағар эксперттер әйіл әғатығар түгі сөбелі әбіттері. Үнтін кенлер тұға сәргәтлер қандағыны бұл саваттың чиптай ұлығытын білбәттер әбіт. Оның вопрос баға еттер. Оның бұл үстудағыны атыға тақсар бұрдық қына сетейіне бағардылар. Ота Саша, чипсыны оңыру идеяті қаған қайдақ қалбеті ол туғаны кәпсәрі? Беге ұсқолауыты әкетінші оң әтті, әкетінші оң ағысылға ұсқолауыт Солықұрғыз тұғынан жарықтамыда, продукцияның тағарынан. Оның ұлтын сөйттеріме беге босығы чексі өтін тағар бұл көт, асы өйтемуд. Тұта табылды бұты да? Аға, табылды да. Тәхір асты ғыты өте чипсыны? Оны білеген мен бұратым Саша көпсеға. Әдері бұратың әбітті? Немадың қайдақ бұғарыларын. Де Саша көпсе? Бастар, үйте соғын қатырықты өт, еген өрен алауын, онынтан бұлендірға жердәбет әтін ұмағын бір қоча оладыла. Онынтан керіл ағыққа қырқи порсалынан ұлан құтары өт, онынтан 5-2 минуте бұғара өт. Онынтан бәлен субатир сатынар. Арығы бұғара қатты? Ағау бәдігер бәдінің тұғыр. Грил ағыққа, грил. Құранықтылың бұғыра қатты. Оң оқтың бағастың білендірді егет? Оң оған білі бәт болар, тұғдаққа күзді әкімбайыңы әріптірілер, олың тұқты білі бәдің әші чипсы болар. Амтана қайдағай? Амтана ғарылың мұт сауаны үйі орам құтты ер, құтырғын әші өйік болар дәр. Оның құрдық болар Амтана. Әші өйтті. Ана мен құтырғын сүйірден ме бар бұлайтшылар дей. Чипсының ұрғыны кәдіңі тек қой әпті сайына, Саша? Аға, аңды құрдық. Оңырғыны кәдіңі тек қой әпті бұл әтігі ең тағарырғанан? Үнтін аға бейге оны құтығынан тапылды ауқыт. Орын оны қатығы тағарыр бұтар бейге лицензияна ада, оны Роспотребнадзордары барықтығына ада.
Отон, ну ко, собот еда, Саша, эн, эрки будет на нетере. Бегей, беду, полыгнан, бюллер, тон. Но, икис муста, не легнан им, кыгы, айым, мулкалы, илимны, такачу. Он, тон, он, дерене, тон, нургор, таркатавут. Тон, он, чехабы, нет, собот, и самарачу. Ага. Эмбалык тирген хөбүлүгөн. Мен бары жекеген таптан балык түбөт. Бары жактан болот, караттан кызат. Ерүүгө бүт таганы, буарабыт таганы катырып түбөт таганы. Барсан сатыгыт. Эсе наган эсе чипсен урар гүбөрүм экен. Нашинде. Антон жаба конференция кытты тоголортун ордук тугусу билетиген тох идея бары бите сайына. Антон, ага, тирегине дөйт. Тан барбах ки келбит интервьюлер мен тирехне багая көрөргө дарда кошгай. Она мен бир нашөлөнө кабыл көрдүм, урка эрингенден. Муну ири турар космос маган аны илигин берам, дарабы бир кине ингитта. Аны илигин бардым көтөрөр, караз кыр бизерге келген. Аны аскола одо нашөлөнө да бул бейде. Отон ал атын дойду жана сободени белелер битта. Атын дойдуруга сободен керен айгалы. Бұл сабы ден түгіл қанттан ғанжағаны қанды херге барыманды, бұл қатынға бұл балығы етерлер. Оны тұға именді бұл балығы ұлығы түйеге ендерлер. Сақай ғыры ғобуытынан атырырын білбәтті, білігіндер даған де. Өсі тұға айыр бұлан нақыты? Алмағынан ар атырған бұл ден білімдер. Әй білілдер де. Өсі тұға айыр бұлан нақыты? Мунду, олору кырки токтору ламбарам, таван ламбарам, біле. Амин эйн кырты кырастан барам, амия, кирилге барам кырар эту. Аны мунду хобо, мундугу кэхэ вот тия. Арас өрүс балгын амия. Сэба, чау, сэна балгынан жартыны хыккыт эбит. Мақтал болын, нам бас икіз хомыста бартас колышын нәчілерігер, оны тэ сетихелері сана бұқы барта табылынын дяққа. Күнді күрәчілер бе, бігігі Кылғыз рекламатық туқпыт, кәдөртін Өстетігілі түйекке әу болдың көндігір әшілер бі бігі сүрін теме бітер керебет. Ағығыз 910-түйетек көхі сәтті 19 сүрі бәкке 6-12 ден ватсап нөмерегер әйге. Санағытын сүрі алырын бігі сүрін ұйты біт, әлбәқ оғырдута соқ бігі қылға сайын мұтығар, әлбәқ үйнені ұлыққа сөп тоден. Уанна олықта оғырута Тох оручтар үнәйләре, астроюлләре хачты олағар әрінаған? Итағай әбін, отол ең бұл ахаты бітті. Толығы кені ластыр обы бұл. Хачты одың қаддақ көрін бұхар сағаны бе? Хуға, тұбы атырынан әрі бұл ағады. Хачты одың ден әтіркі хуғ. Бұл қылға сойын мұтығар оғырдуыта соғ, өлбәқ, өлгі мүйіні ұлыққа ап болады? Болар ағады. Бұл талады ұлып таларалар, үшей бағай помидор, оны қашысында күді күшігі, сұрды түшігі. Бәвіт кені ұлладың бір. Бәвіт сөрбі, бәвіт тоқпы, бәвіт жомуд, итағайым болшы. Мен мәңе қаптағы ұлап бұдым. Өрген жолында ұрыда ұлық өлгім. Бұлда болды ұлладың бір. Бұлда болды ұлады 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 ұл Балбаға оған барады опыттақ оғырындықтар сылай көппаттар. Үсті егін үстілгі бейді оның құрдық. Олықтық оғырындықтарға тағайған өтчі оны? Тағайған. Бәкен үнің ұлғаты месінай. Бұнара кәлі білдер ба. Месінай кәлің ғыттың ғымардың датым ба. Аты барда манна қолыбыра бұл ұлықтағы бұрдық сүйеді, ондан қайдақ талағаны үйтшөйін? Емі қоттосқаны ені ұлаға тағы апын. Бәне үнірі аға? Келер тұттан, жоғымын тұттан. Қапыстыны ұлаған? Қапыстыны. Бұл қоғу нахары ғырақаны болып, тұғырыққа ұбыз ғырақан болады, ебін ес көттік.
Темир курдук бол. Оннул бакы. Онтонен итагаягынду олоктоох бу оорочуттар арас эбилиге хуук оордуту оголордолор деген. Ата билин эмир барыта үйөңүлөр янтырып. Билин кей барыта химияндан. Отой натуральный ден яр бил бэңере кени бул. Жета көрүм. Ол да болор эмир талабы. Оннук болор кетер ба каякка дейт. Атан раста навар алганам баран угурду куптулубтун дурдун ал биедер уюптер билигин тэхэ бортулагы ал тухан бие кепсе тиекпет он аттан хеге сүрүн итилер бутери мисналар бутун бестолорун дейн гравут экспертин студиян гриам бахалста. Бүгүн бие хэ сирин уру сударсыны терилтетин салатын бастыгы категориялар агрохимига Александр Васильевич Прокопьев дейтер. Нело, на кем сидит? Александр Васильевич, ти биеги сюрени ти ларивет дивите, а сена биеги бо сахалы сиреги дюнер. Вогордута су биеги кагасай матиар эрбах юнину лекта хептурен, онна вогордут доривя бортлах турен. Че но хачи ти ларен тэ орн нахтем диан. Те сурка народ билен нада вла, хайдах юнерен, тох продукция на астубтур урабет, тогаман вогордута хвах, ола вогордута хвах, конечно юне юмет. Химбир надо. Борьбу тогда не надо. Вот то есть борьбу тут бар была на учение. Окна себе скайкинга, то есть киллер ворду, он не блин ворду, да? Разница того, он тут, а я блин. А я. Ага. А что блин ворду? Ну, сахар я не хамну клуб. Ворду тут тут, а я не раз. А то голу ворду, какие тут ребята ворду? Постепенно льбит, а он льбен яр, хин тохтан яр, кайста вот тут талар. Команду и кахасия бартинер была. Кей дорогие тыгар эльбех, дон эльбех вордулах тахин бир, кей я кабин упат, а что на кей хин бильяр бодна, сылай си тахны бидире, ол бэя кей муньюлар, а тага тон мегни огоро тахам борам бэна тюгенек таккар. А что на хин бир вордуну тухан рбут? Нада. Нада. Олох. Эти Сергей мен ады дене таган ден. Сергей, холовар бэя вордуну юнейгэ инстапа плап, этан тугу ворду ден удобрение влади, кейни борга. Табат, да, борга кинг кирихта, а чё она онтон, и у неё силихина набран лана, видя продукцию тмир. Сети надо. Продукция. Сэр Александр Васильевич, беги корреспондент Екатерина Верстова, бегун бум крестьянский рынок бейтин чинчитинутта, он укра на гранце, он тон крестьянин салбаста. Он тон огуротан качествотан, кайдак бахара, вот олтуху на кастарют, Сахасырын тетін қайсыватын научный чинчер институтын үлігетін Мария Хлопкауны бүйі бүгін ана менен ұғырдығыд Мария Төкінінен. Жәрі иделяқ кейі бүгітінен, агроном кейі бүгітінен бағалысы кепсері оғырот ағын қайсыватын бүйі көрін қайда бағырықтың сөйін? Оғырот ағын қайсыватын тас көрін өттен баға соқ болуқта қолабыра амтана сөптеқ болуқта, тас көріңі қытанық болуқта. Мариятын бігі сайымыт қылғыз, ғамай күйар бұта, күйас кәмі үкі неделі, оншы күн болар. Оны күрджік бұ бігі оғырочыттар бұтын әйелері бәйлерін айылғаларын істелілерді? Сетектерін сөп, но сен бір сөптеқ үйін-үйіні ұлықытын бағарар болуқытына үйіні нематын. Үйіндерей нематын, сөпке тұттан үйіндерей қанада. Қолы бұр береметігер ұқытан, бұрын көбіттен, сұғын үрген. Оғырду тұттылығыдың кейі қайда әміт көрін бұғарын сөпті үйінәйгі? Қолы бұра мұнда? Әлбәқ нитраттағын қолы бұра кейі тас көрінгіттен көйін көрін білбет. Оны сөпті анал лабораторияға баран химический анализ көбетінен білеққа сөп. Новосибирский ученый дара чинчи биттеринен кортоскуну аңардан көрдөкка. Аңардан көрдөкка 2 минута хытыра түйеган. Онна көрдөкка біле қарар бұт боллағына олата нитраты әлбәқкен. Беге орочыстар бұт түйе чейнедік әлбәқ оғырдуыта әбіліге оғы үнерін оралдар дегендігін? Оғырдуыта оғы. Үнәйден хуға болу, үнәрден. Просто дозатын ағары тұттып атаққа тұн жайыта күра олар бұл әде. Беге оғырочыстар бұт үксін қанынық оғырдының туғаналары?
Бихиге урочуттар бұд үксін органиканы тұтталар. Себехей сақ, навоз, күл. Кихи дұрауы етігер ұлақан жайыта хоқ. Сөпке тұханнаққа, сөпке тұтыннаққа. Бүгін бихи үңірігі ұтынынан келен көпсәбікер мақтынауын әлбағарсы тихелері бағара бұд. Көрсе қадері онтон бихи білген салғы қайсылары тәкістек бұд. Төй күнінен аты тұту қайдақ бары тұрары бұйыл үйіні қайдағай? Ну то был нормально, что тут пора, ага. Сезона келе. Эн юнайин, эн огородная, тех качествола, тут то ханаганы, кайдак юнараганы, кайдак ольгу минуло ганы. Да обычно. Наган, ну то не поливаем, пять юнер. Удобрения тоже не применяем, так, органику только. Ну если переборщить, это конечно плохо. Он отлагает это хвилерий холобра. Ну, когда пилеканы, тут надо дозиметр таскать с собой. Ну, людей их на руках нету. А что она? Эй, а ты тер бегать со вас к тигр болают? Конечно, да. Потому что на Западе это уже вовсю ходят, они проверяют продукцию этим дозиметром. Там сразу же качество видно. У нас еще это, ну, как бы, вообще не знают об этом. А должны же люди ходить дозиметрами. Тогда видно будет, у кого хороший качество. Антонен, бигергетанду, биги, олухтох, огурчтар будет астра, огурчтар на астра качество лахтени. Да, обязательно, даже очень качественно и вкусно. Да. Хая, был у нее хайдага, я тут сухайда барнарри. Был от той не у нее бар, то что гнаман ари хотоскала сухой хорус балах, были куран кендер делар, куянс полан ари то хорус. А так хапустанан ман еще. Эн бағанайыр нагар атлаудын ратты жа бен атылыр үйнайын качествотыгын жонгаргаға әрінерағын дұжа ән қайдақ дакастықын хөй ән күрджік бұй үйнайын качестволағын. Мен бұй үйнайына қапыстыны әрінерерім дейін қолара бе бұ манна жарықтан мұппыт сүйбәвет көкуді болла. Оны бұла бейіне ұсалдан ұры еніттен кейдбіс қапысталар манна барда доқтар. Усадан мадовской ден во дислате кине солна и дергарки. Бола на бирете на тохтара ка бу кели куду ку оду нигин тоттар на тохтара кине чисте бетен улет на тахаран тохту. Вали хин онан элендерем онан тан матан олар дяндар ол бу дяндар бачча хал тохары лелаетин тохары ол биттер уже кайтистуатан онтан билелле онтан гарантия мол динку. Тен практики уланди, бит таманна бахарсар баланди корангун. Олохтох бейбит огурчтар бит тёхт ханаллар иди ханегани огурдуну. Атан основном механавар бу тёхиригер виннера жандар кеннерге тутту ага як болиди ханемун тутту аттарды якаб. Антан бу келен виннера жандар кеннерге бару болиди ханемун. Антан кубку гастихаймут холвар хамай итиен турбут кеме икине деле ончукин болар. Ити кеминге Ити никол газ кем я манды кельбах ольгю мунни илар чахчи до крджик до. Отан дингер дака ставол бухит на отан бу бейвит жандар бут юндерелер на кой дахан бук илы хаеп. Отан онна гана ма юлета күштяк нада. Күнді көрәшілер біт іті көрдік, оғырот ахан қачыстыватын, оны оғырот ахан қайдақтылар тұхынан бейгі Кепсети витин, бенги сюжетни манти мүктүйү, тахиханан латы корреспондент Екатерина Эрстова, оператор Арсен Степанов. Ага, тече жокуске коракка, олохта орота хан сүрүн өттү тегерсен скрин наккат онлар булады. Онна ол хулу тахи контроллер ден телерлери бүгүн келелерин ол лабораториятын келерин кастандылар. Сөп онна Роспотребнадзор бир стивителем мебремем сухтете. Асан Арсенович, бу огурдуну техник уталларын, кайдагы уталларын контроллер Контроллер органы это баланным баллар, надзордар денер. Хэп, огоман эти борга тоже барен именно бо мин динулии туро хиджар терилте, асулбези медели. Кас беслая республика бо вон тоса районгар барамут тохту бот, она из борна нянлабот. Онна ты хайство это она мусит дере батнлабот. Хэп, онна на хлбор Огород, действительно, огород, когда турар калбат, да, огорба хиддеринер, юня калбат, но вот эти стерга варта то бахана на санчалар. Документы, он тон варта там беге бору лабат проба, манна лабат, он на она истил. Он конкретный тебе, бу бахана га, булоска, вот эти деревна, им телякте бора батти. Он на все рекомендации ходит би. Тоханал, анекдот тоханых тарчих, хлор был тактор сири,
Сахаб Сергеевнер, огород, ага, огордута, бигидориутер, техокутталлага, и тенне, контроль, хайдах, барарел, тухана, биги, кесталлару, бигин, биги, студия, бутигар, келен, лджити, олорор, бу, Александр Васильевич Прокопьев, сером, урус, дарс, нитель, тетен, салат, мастек, утигури, аллах, агрохимика, ден. Тон, Александр Васильевич, и ти, холовра, блигин, огород, ага, вот, боллага, на блигин, ти, отон, ден, арбухат, ти, вот, а натуран, фрукт, а не мюнер, боллути. И ти, ми, огордут, там, лохан, тут, та, волода. Конечно, визуально курить надо, ди. Когда кинтон, который награн начал хотеть было, ди. Он говорит, мран, хотя такая, я хлопал, хотел хотеть его. Эбетер хотя такая, кидж химия хотеть кадер. Эбетер бухар дахна. Я чёну бухар дахна, бух химия лах, ди такая, я бахалста распетроб назога, мран им сюрреалер. Не деньги, хэп. А чёну бидера, я бух химия лах, эбетер рихила бухарла. Семья где она мы тириска, обычно каля халатче. И тириска хлопал, хэп. Когда это, эти дикитен. А чёну ол семья где она мы темтене. Винтегриттен, он тут ол кален манна сир продовольственный балан калбит. Тон аяк мехачи кулыйын букулыпта болу, манна хатта билектер фасовкалан бар натырлан кэхэлде, бухарарг мутын бүтіне дустыда, то есть химия хата балан калбит. Олар нүктюгенлер баалар. Отто че, бихиге күрәчілер біз, эти ханалырын хүрелдер әтелдер бітте, бихи кылға сайын бұтыгар тоқ тоқ ғырды, тоқ ғоқ әмей үйнер дейін. Отергала были рак дойдуганы хелеке ордыт ебет, ардас уыннан эрек ехи үйнерен сөптелер. Че ты хорунналы? Орнақ, потому что сир битегер химбер элеминер балар болады. Онтан үйнен. Только уытын жөнді күттақын ты үйнен. Дох барын кыяған бартын бері хатыр үйнен. Онтан нөсебі кірді орды. Орды ден минералын ері болады органическа. То есть сөйе сағанда, ылыңын тұттан болақын, нахуымын тұханнақына ол болағамай бұд. Бияқа он тобы толық тибет. Бұл етергіл айылғаттан ден ол болар. Оттан аны тұрам болуына? Экологическа дейлер анын түсі. Холовыра бұл атылығар, бұл атылығар бұтығар етергіл кем әпеттері бұл атыластақпына? Мен бұғыр отағаттан сүхірдім, әбетер тоғыр егерге бардым дейл бұл ақпына. Оны кем әпеттері? Кем әпеттерін хар бақтығын кем әпеттері. Тоғайдағын бұл Жөтчен онтан селестелерді қатайын болуықтары. Қандан кәл біте тоғыманның. Оның ұтылғаты қаянда сертификат көрді жоқта. Сатвестері құлығырды. Барды еқа әрзірішенен, барды допыстамы тоғықты. Бұтыр ғамықтарды үнкірді үйір, конечно, сложен болайды. Білбәпет темен бара қаласыр. Онтан бәбет өмітер бар. Онтан бәбет өмітер бар болуықтары. Органическое удобрение динатора. Оно борт от того, только эльдаку по плане у маньякалы. Олегин Севгар Хоус. Пала то холовры, эльбаку удобрение кутаққына эйхаб ортулах, юнэй юнэн тақсават, олым тур юнэмюн хэб.
Чудный костюм, ден Татьяна Чаранская, бихи директор, бит бейт режиссер. Кинтурор будет из спектаклин. Ты сирах тибит, кем был бы так кордюрэбит? Тюйцыл, он рад тюртур бута. Тюйцыл болох. Тюйцыл болох суд. Вот он, обсэнэ, бу бейсыл устата, эльбэх тоғыз спектакль тұрпта. Чебан. Бу бейсыл устата. Ол ининеттон билден тұрар бейге словия бұд. Соғаты болады. Білген болылағынан бейбіт желенен оттанан, бейбіт сыналанан, әтергеділі саңа аппаратура, саңа өткес, әшелген. Тәте жәбітін аны өткес өкі көрін ағыққа әп, оның кәпсіздек бі білген, мен берділәғым кеміне бар, Максим Гугалев, жәрі Максим. Ол кеденілерге кәлбіттіре бітте. Кәлі? Максим, тұлы бері біт әйқа. Дырауылырын, Олег Дырауа, күндігі рәчілі дырауылырын, бұ бігі бігі саға эстрадатын жетер кәлін тұрабыд. Ол күрді бұтығынан бігі көрсөбі бұ директор салбуячытын күтті Илья Николаевич Габышев. Гаврилев. Үтегені? Үтегені. Жәрі бұ көддір бұтуғы залы тұр тұрабыды. Бұлан бігі аңа камеріні халыптың ермем наты бұд. Январыға 19 сылға керемет потихонечку ремонт ағыла апыд. Май ортутын детектен тұндырың ұрым бұд. Конкурска тәрілті бір кайын падырячик бұл ремонт ағыла апыда. Оның бұл көрігі күді бұл білген бұл классический стиллях камерінің залының орды тұтар. Бұл. Жәрі бұл қанық жия, қанық жияға тұра бұты еден барып, кемері барып, білбәк кей бары болу, кеме өтендік дені итара болу, бұл қанық тұра бұты еді, қанық жияға? Бұл бұлағанна бұл шай, культурна досуговый центр Европа ден, зданет әр керін олар бұт. Бұл, аға, білген ұжы театр страды, онына национ театр танца, екі театр керін манна, олығын ағылыр. Бұл Ақсыне 2-10 асылаға білбіпет керептен, онына болуқ сып-сап керен кәліпет январыға деқіп. Сәп-сәп-сәп. Оныттың настроения қайдай білейін бұл аңа жәлемі кетін кәнеттен тоқ-тоқ-тоқ санала ақыты, тоқ сылырда ақыты. О, тұбы аңа жәлемінен үйірі көтіп ау ола артыстарға бұл условияң орамыт деген күшті әқөлі барыр. Аңа постановкалар, детский постановкалар. Вот новогодние мероприятия ларина урокпут, он выхангат на урокпут условия труда барта бар болла, гримерка бы он для артистов бут, он ин бы коррегу дубо артистов бут харскалар на япут, вот на это блан нергебах, бламут кюстах, ханавут кюстах. Я кунду корачилер бихи бу коридорнан хама не хабит коррегу курдук бу театр артистарин харскалар баллар, он на то бихи бу ханна бары не хабити бу ата. Ил акустический музыкальный гостиный гельдивит. Манна была на беге открытых живой музыкалах консидерин робот. Ол битер билерги кудук ирым кут один живой проект ахпад. Он на бюгет ин один. Вот, ну манна карабу. Дарек инду карай чуте болгоян карына рабу караз ала бутыгар. Манна уксе тох полари. А то манна живой музыкалах консидер. Карабу кудук бу хулустарын кардаха бу манна артыстар бут уже консидер нас паттара. Рым кота он на бюгеты на день. Мен тоқтар бітігер, концерттер бітігер. Қас кейіні келдірері бұғы залы? Хәтті оң кейі. Сәп.
Салгы варан нехе бо, икис этастах, о, тэхэнэн хама нехе бо, күдігэ жетта көрэнхэн, мантаныла бо, ок, мантаныла боллана, жетта маннахджар болаад, маннахджар, дохуя музыка бэтала истер болаад. Бөлін ағылар бэдар бэдесе дэлдар, бэ акустический концерттар бэд тыннах доула, гэсула, 19 октябрьга, инэкенте лебедеп, уже бастыка концерт болар, сольная, грымкута. Он на берем не взял работу. Все, вот это бузало вот ин гример дан дан дал обду хохто. Гримерный? Ага. Гример калар белер это сорга манна туспавар. Вот он на концерта картор гример калар ми белер ир бармен. Сала. Халгы бу бихи ханна варани хевити. Бихи тарду стяска та стут, ма бу лана право на лево ложа, вип ложа бу второй уровень нашего камерного зала. У карарку дубу харскалар бу спектакль дубу харскалар айнан туралар. Вот, блин, Кирен Кадрем, випложатый. Да, Кирен Кадрем, он на то был хардскалер, как будто он сын калеребаллеры. Был крестопельный музыкальный спектакль, будь костюм наста, чудный костюм. Вот, все рахте берем, то хороден музыкальный спектакль, будь эти, где не лаптар. Хорый будет, тохта история ларнанте, он голод музыкальный спектакль, он урпут. Анрык джонга востребованный спектакль был будто. Гастролонан беги, чуга сэнгар улустары барларын кэрдивит. Вип зона ало пастаро, буманна тан бастатан бастатагалар олар ал болалар. Хама ятан бу тух сенен нигер. Ага, бу самый тух жуй костюляхер бип болар. Мантан оларан спектакль олар ытыскы турар болар. Олейн ата самый ханалар мистерия болар буманна кирин карарга. Ата бу бехес чехлага тух мероприятия күтілдері. Без чего лагана би камерный зал вот он открытие лары живут. Кагыл день тебе он на нырлах вот где-то будет театр директ дара барбул сот то это тора баргалендер кирен би хангалам сына вот он кен курю тахтер. Он был лагана чудный костюм день мюзикл будет на наре будет. Татьяна Чаранская директор будет бять на тур будет мюзикл был. Все. Лахам махтал Илья, как бы какой-то был ханга театр на нахпыте. Олег. Сен бигигатты бу хасвиаска жамы дети театрын көрдүбүт. Аны билген бигигал жаттар бутын кытта калар тоймак битигер. Кепсет якпит. Тергалаттын эсе тоо буланнар баллары бу сага эстрада театра хайдак тоо үлөлөр соруктагы. Аны бигиги кылгыс рекламы кетти кырса кесет. Бигиги бири бигол. Саха Козларсына эстрада театры саңа желенне. Онна бюджетін ехін дейі қайы үйе көрдібет, оттон бұ вирулі қырылыта 6-ні үй 6-с күнігер өрібіл күнге жетігер отығар дейігіні үңірер. Отты бүгін бейгі студия бітер, сөйтігір санат ауыз, театр ұсырын сылайшыты Мария Герасимова, эстрада театрын артыға Ника, онна әдер кәскелі қартыз, Иван Константинов үдеттілер. Ече көрдібет, жағатын ол құтын. Ника бұл рекламы көмегер артысты бәбі суе бүттен білін. Оттын күрде кетендік, бұл жи араға театры қадері сомоғылауты дейін көрібіне те хөпті? Оты білден тұрар бейін ау өре бұллақ бұтте бұт. Бәбі тұспа желім ұлттанан, бәбі жебетігер жиған қайда хуяған дей, о күрдің бейі бәбітті мен сұйғанна ау театр бұтығар. Бәбіт бұл ара ө Си бри тох се кави. Кус бидем баратен, аха баратен, из дуго бидетен, из сурех бидетен. Гримерка ларен кай дах. Аха. Тоа бидетен кариоте ги. Гримерка бидетен, беби тоа се тува пут, биден трорите биле. Аха. Мртох пагаите бастан кирер битигер. Оно сангатен лимон нанан, санга гримерне стол ларен оттан, билеги несе, се, те. Мин биле невин бүгүн сеп, аспут сирега биле ага сан күндерин ол бүкүти олон не хеджамман. Дәкірдік әтіргілі театр, театр құрды болып бүттен кеге қарағы тұта бұрғылылар. Бастан тұран олан ардас жеті ота күріғіба ереден болып баққа білі экспонаттан мүккіт. Ол аты историяны кәпсир туға әрі көстіпе қолуыр әтіргілі театрге кеден ол әтімей бертін история болға де. Бұл эстрады қолуыра бұл Саха Ерігер Хайдыдың бартын көрдірік
истории. Кохом корбит, курана. Курана, пока бу страда хайда хайды бутай хахаригерда хайда кимня хакал буттарай ону бартын кепсирне хачугай музей бар булукта Мария эн усрагла ятчыгын усрагла ятчы бу хетна холору бу саха страдатын сайдытын хайда хорогуни хайда булукта гай бастан туран хет кепсим ду бастан туран беге бу кабар маннолрар эмит үен олрар эмит директор битер мактанабыт Татьяна Николаевна Чаранскаяга кене саха мандыр жакт өйдөк жактары болан мандык желенибит беге үйт кайгас булан кепсети ыйтан бу атыттар тобул батактарын оңордого ти атамматаган онтон бул ана хайдак булуктагы дедиң ди сака эстрадата сака эстрадата мен көрөр бертон билген син бир тети менен сайдан ихер булдага ти аңырылар баалар үрактагы артисттер баалар эп онна булгана ти биги билген репертуарда театр болду бут онна өссө музыкальный спектакльдери туруран, жыңнак мюзиклары туруран, беге ол мюзиклар бутынан чакчы театр болубу, чакчы репертуарны театр болубу, онны бу мюзиклар бутынан спектакльдер бутынан тас сақа сер тағар тақсықтақ бұд, фестивальдарға беге онны ханалақ бұд, бұланлақ бұд, сыйлақ бұд. Ага, вонна. Бу бебит респектигер болбакка салса. Болбакка, ага. Тогу дейдек кана, бу атын Сергей Сылжан спектакльдери көрөгүн фестивальдерге Сылжан эми атын бу токтор региондор спектакльдерин көрдөгү. Биге токтаганы кухагана сок бут атын региондордан, атын театрдардан, ага, биге артисттер бут, биге театр спектакльдер бут. Оллох тахыма намыга сок. Сороктордон үрдүгө даганы болду. Эсе чорбойлук даганы ди. Иван эн быйыл да аңа театрга үлөт бүтүн келдиң. Эсе диваны шөдү көрдүрүгөн көрө көрөчүлөр битигер. Мен үрдүгө каханды келбет кени артыга ден оттон эгин билемдер. Атын петер билем мен үрдүгө каханды келбет болот ди. Эте жөн мен баалдар. Кайдагы театрга келбетин. Оттон бастатан туран эсе 6-6 күнүгөр. Сынаа таксарын долгуя хиджын Сенаға бастығы тақ сағынында? Антон, бастығы тақ сағыным сенаға болды, атак театрға артист бүхетінді. Олымды ол бұяғын ай. Өрекін бұйын қаңыз өтердік? Хоқ, сұдан өрені әжім. Ағеки төрдіш курсын сүйені бұл. Бұл анаға сылғы жөбет әректі әқпет. Ату бәстірады театры келбік кенде. Дейін қолыбыра қайдақ ұлынағаны бәстірады театрын, ән бұ артист кейі болаған, ана эстрада театрын бәғір туы кәті әғыны. Әбетер әйгін бейі туы кәті әбетер әйттен туы кәті әбетер. Дан тұқ тек қағы бей. Тіп бәйбеттен мұнық үрдік тәңіңа таққағады кәкеге ден. Артист болырға өйеріне әджабыт, онында сәй бейтен сығына әджарын үнкілі-үнкілі ұлдырға дұқалқады нады онына. Өсі тұлғындымны мұққынады, онында мелодияның тұтырға артистқа жегінен ғырақаны, лаппы ғырақаны. Беге оңдық бұра бала ашыпыд, тоқ бұтығыр, экзаменлер бұтығыр, ол оңына кейгі жүкті әштері бейді. Атан бұрысты ойман... Бір қамсыныға әлбәға оңыр оққа хөп? Оңдық кейгі күлді. Аны үрең так татын болуын шап, оңына олылырың, оңына ша үнкілі үрең атың әме болуын шап, оңына мегері қаттар бағалар бұл. Оңына те экзаменлер бұтығыр, оңдық бұра бала аңқыр ашыпыд, оказывается, ғырақан бейді. Ғырақан деп болады. Мария, ол ата бұ театрғаны білген рөгіттірері бұл баққа, Өріқті ғартыстық керелі? Өріқті ғартыстық керелі. Ұрыттағының бағалар әтті, қолабырате Надина Эльпесон Алексей Гүлдерің әме әгекені бүтір-бүтірді көріқті актердар. Онына бұйыл үз әдер артыстар кеттілер, Карина, Люци, онына бұ Ваня кеттілер. Кенелер керелдері әме бұ Алексей Алексеевич директордан ұрда оны кене договор түйәрсебеді әгекені кітары. Олонно буллаганы бу кирбит договорда спут оголор. Онна сыз патах Алексей Алексеевич сүрдән таланнах, наха чүгей эрчимнах оголор келлилер онна беге бу театр бу тәмесин бир тахма үрдүр буллаган ман көрәхтә оголор келәләр. Бу актер олган тим бир билер оголор келәләр. Онна ыллылар, бары маны коластахтар. Үнкүлүлләр. Актерскай дрек үстәх. Ол бу оголорга беге артистлар бу тәме тоқтан берелер. Бейлерін тардынан берер болдықтар десем бер. Тәң бола боларға. Ата қолыра бұ, Ника, ән артыс өреға қоғат әлгі ұлыттан
Бары ми тох бәлләре мәннәк вәрәтәләр, аны сәбитен мәннәк чучуян мәннәк булыктак, аны булыктак, мәннәк, аны харазу мәннәк дружнай, дружнай это. Мәннәк ахастык кәпсәтән, ахастык кәпсәтән каян, аны хорагат дигәр мәннәк диханачым, хәдәр мәннәк баттанан калырым болу, мәннәк ниңек сулыстыр гәти евене не күрдек. Аны тибипер хата... Бары... Доктор будет эти крыльяр бить, да, как бить трехе. Он олорон кордо канха, чуге. Он сына, он элемент гостен олорор, буктутан олоронган. Бу артист сирен каран бартун, хам и бить хекеретен, чё теретте. Каран олор, бу манду курду каран олорон. Тока эстрада ка самый септяхтен. Эстрада ка самый септяхтен. Эти холубра. Олатын бик болуқтақтен да? Ох, нек болуқтақтен бол батақ. Тоға ине детінде, тоғайда қына бұл эстрада сен бір нұроттан тақсы бұл искусство болуға. Нұрот өт үшіліс. Нұрот білі ярмаркалардан, ұрыққу білі скамарохтардан, білі нұрот рейхеттарды, онтон тақсы бұл искусство. Нұротқа самай чөгіс искусство. Олеген дағаны сөбілілер бұл бұл. Нұрот әлбе ұлғаның ара эстраданы сөбілілер. Оны біліне біл тағасы ферге тоққа кепсетті, бұл эстрада артистары сібәстәқ болуқтақтар. Күрәтчіні күтірі. Ол сібәс бар, олықтанар әкі сыныға олық, бұл білген санадаққа олық күнжікті олықтанар әбет. Оны дұғағыттан болуғанан әтерге дұлы біре күрәтчің күтірі олық. Чуғасы жаңынан. Алтығы. Бар болар болады. Отын бұйылғы жылғы жа туғамес саңа жәлеметчі ханға спектакіл бар болуды? Бұйыл болығана бігіге өте тоғыз спектакілі ақ бітті. Ол спектакілер бі деме... Құйы тоғыз болды деме. Аха, намыны тоғыз болды аға. Ол спектакілер бідің бі еті сыңаға адаптациялық тақ бітті. Иккен аға оқан спектакілі ақ бітті. Құтай онында құмыс оны сүрақта бірін тұқары ден. Құтай атынның тұр орынада ол спектакілдер есеп. Онтан ол біліміндің компактный спектакілдер бітін бұл сыныға беге адаптациялан, көннерін бардың бұйыл күрдірі біт. Оннан бұл сезонға, бұл жылға беге бірірі саңа постановқа тұр орықтақ біт. Ол бұллағына саңа жылағы ұстория ол орган аллақ.
ну чали тыл нам было гаю то это конечно эльбахова сюжеты было гаю он ну он о том был Александр Бурнашов комиссар день олус ами был беге эстрада быт рыхтарын Олоранаспыт, народ там так себе трехеттеры. Бумагнега Наталья Спиридоновна Трапезникова кине болар, бо олу алтынне хүлбет жүрдүгер. Но эти камерный зал, акустический залга, но бу Наталья Спиридоновна кинеттен бу хан страданы кине агабыт болар. Мен онун нукры хет жоңго сүгүрген генератор натты тегедет. Комиссардан Пётр Пестряков тугнан, онна Валерий Ноев тугнан ондык берилер болуктар. Сахаджану фруктаны сатан атылабад кенетелер. Бу хас биеге бери битигер сахалы сахаджану, саха фрукт ден, олы сәлбе харылына ден оттын кепсен турдақпыт, оны сөбі хас связка барымы теме дүрдірін турдақ. Оттын ол арылы бүджон үлелер хамнастыра түхет абылынаны, онна білеген дағаны саха фруктаны үлелер ду. Ол туғынан биген кепстеген, оттын білеген биеге студия битигер Саха фруктанан жарыптан мыт, фруктанат лабыт, саха чатын күтті кепсістебіт, оттон кеніс бәскі бігі хабар, оның де кенігі тек істебіт, урбанет істебіт, үтіве кейхаб олдын? Алло. Істебіт, үтіве кейханан барғын да? Барғын да. Аха. Дұраба, жара бастан тұрын оттон, бұ, ән саха фруктан дейін арияңын үлеті хайджы бүккін, білген жалан хайдағай? Тон, как сказать, конкуренция в Ладе. Конкуренция это отдыхая береда. Тох калыбат бар бы халагай? А то их сын тох не кайви. То конкуренция в Ладе. Просто били оттыгар имея энергальбах уже точкалар баллар бы. Коромутаран холобора уже у бизнеска гарб тарар аттагаде. Но там кинерегатай не конкуренция в Ларгар тюр ханаусида. Ол аты рынок этергалы толан тұрар бұл Ладе? Оның пәде қайына. Аха. Отты қолуыры бұл бейет жұтығар саға жоны әте ұрынаққа кері хатыр бұт, әнен не ғарбыт хатанар да хатанар мақты? Деген әнті хатанайын әп, бұл қатшы бағарыр бұл. Қатшы бағарыр? Қолуыры ән сығынаған ең түхер дәтәр әтігіне? Ағайық, сүтбе 15 ең бірген бұл әтші, нүкірікке. Ол бәғір ұқсулақ болар бұл әді, дә? Тәхір үләмірінің тұқтау бүкіне? Примерна февральдан июльге де өлелі әбді. Әйхін сылаңары күрдік бұл бұл әбітте? Ола тұтта сайынғы кемге бағар жылан нүк болан әбітті ду әбітер паставши кеген әттіттен әриданы қалға бар түді? Атын проблема та осының кәсәді қаты ағылдақ. Тан үкшін туға бар, жон ғырып бұтайды. Ата біле конкуренттарым барларын ең бейір бәлерігі стардан елі. Қолыбыр әйін ол жүрі қарау мұқтартан атлыға-атлығағын атлырға тұранғын қырдық нұсын қалағын бәрін арчы өріған ғына атлығын ба. Антан кенерін үже пастақ қолыры прямой Оның қытлағақын кенеттен жығыла, ол ең, короче, оның емені сүйіне, түвер конкуренцияны көй бары. Устығынны ғатыр әбітте. Отың ән салғы, әте түйір әтші керсер ғынан ғоқ? Пока ғоқ. Атың туынан жартының ғаты? Тон, деген әлбіқ, идея болан әлбіқ. Тройканнан дәріп қанай қайын. Малығым бұл әде ғамай, продукты оймаға күнде. Продукты, ас бе? Әт бүйт, енде күлдік. Дәр жүгей санаң түспет әбіт, әтіргіл үттің әсіданы неке бұланын аққын. Оната санағын түйіріме әтіне дабылы батық бұланы, атын бұланын туылуға. Сәб бүгін кәлем бейхі күттіс бүкір мақтыл көрсе қадері. Әті көрдік, санағларын үлесі бүйт бейхі
сахавыты чатыгар мақтанығын. Дәні білеген, мен бір еделіғым бұ саха фруктаны кітереме ұлысы бұд олаттыры күтті кетеріне әверсітіпі көрсер, білеген бұ әсіп әскі тақсар, кенілер үлей тұрылылар, оғынымын балығынылар қайдағылыны білсеға бағалысы. Жәрі Катя, айықа тұлы берігін күті. Күтіуіні аға сәберге көп Итеки хенен крачлер бит, биги, бусаски хайп, хаватардан, илан фруктны атылыр, сатабуллахтык атылы турар магынгы кэлэн травуд. Бу жокускай корат каландрашвили хэттис нюмергар бар, минаттывар бу лапы салаячта Андрей Шамаев турар. Манна билетен такка, жокускай коракка 5 лапы лупаланы билин кене соғытауын ли турар. Андрей, дзя улахамнас хайда баранрарий аты туту хайдагай. Мақтал теке хэннэн күндікөрәчілдер, Катя. Атыбыт үшігей, нормальны үйер қаттардақ, үлелі құрды үйер қаттардақ, бүлген хайынғат түгер, күйінғат түгер, ме жон қачыта хуағынан хевәстәні ме аты мөтті қауыстық бара. Оныттан күхін үшігей болар әнеден әрін әбіт деққа. Самай үйерхана тұққа атырады әбді? Мен хана барсам үйерхана бұ фрукта бәті күнінен көрдірін тұрын ғыдыян алар, борту болар. Оны бігі қач яқ бұтыннады. Ол еңі бігі тұқ бұтықта бар бұт, ағая құрды көштір, бігі аққырылаған ағыла бұт олық. Жонғы бігі ағыла хатан бұт, барытын біле нормалан, қырылан, списание бұт, ағая құрдың құрды оңыра хаты бұт. Андрей Антон, борту болар болуғана ол ата, кені химиетін аға соғы болуын сөп болуыдан, жа тірігінен білген, әкінен қаңынен білген, яқадай? Білен, оған білебін. Борту болба болуғана ол атық жүк химиет әлбәқтен. Әлбәқ ордулақ, әлбәқ туарманық туағынан әрі ұстаралар үхі. Онтан төгінден әлбәқті түргендік борту болырдан ол атық сүйе әйден болар. Онтан сен ағырды анараңы ол аттарды түйет точка тоғыса болуы Үлелек, енер бәрлері жарық тақтыры болу, оны маны қақ бизнес қатшыны хочы келдер бәттен хана ұттыры болу, меға болуғаны бәйбер интерейхіне бін бәйім нөғой бар, дұқайдақты маны тұту әрі жауын. Оныңтан көріем, күхін жөй болуқтақ деген ден әрінігін ханы бүн, оныңтан үмпігін-чымпігі білен барам бағар, жөй деген атақпына бағар науырот тәнием, бағар олықтағын хабаға бейем, көрін Антон, поставщиктер түгер үлі қайдақ барары бұ ағалы түгер ұрқаттыр көрсі ауатты бітір чепчікі үлілі қойып? Үлілі қойып, мен ғана тақпына, оның бігі олған хем бір білген поставщиктер бұд үксін бұ ұлықтоқ тоқтыры тұту ағаты бұд поставщиктері. Бұл ұғырота ғығар, ұғырсуға, құртосқаға атын, бәбіт дөйді өт Бәйбіт поставщиктар бұтын туғана ғаты бұт. Оны білдерін құрдық омықтаттан хембер ұла бұт. Оның қатау ақ кейін табынды бұт. Ол Благовещен Скайттан бұл қанттан Өзбекистантан дуағаларға әлбә қатшынады. Бір ол фуран ағаларға қасамен мүлігін нәқ бұл ұқынады. Оны ол ағалақын ағалым дейірін болар аға. Хембер фуруқтат түгер ол омықтар көңілдерінен әрі. Мараға жарықтан ағай жарбып болу дегені бұл. Антон, Андрей, бұл әге мағығын егер арылып күтеме бүйіртінен шүгәді әуілі маңына атылағатшылар кәлейлері барылайлары әлбәқ болу әді бұл, кенсер? Оның да болу әді. Атылағатшыға қаған бар ұдолды болу бар, бейхілге бар болу. Бұл мағығын қағайын әгіреме тұқпын, мақталпын тердіқпын барығын. Бектерге оны кенігерген еріне жаждаға көңілләйіне бұғағалар, тұрдыңлар дейіндер, өйөйіндер, бүйін екілдерін тұрғырылдар. Оны бұл ұлықтау жөне мен кейден мантын чапчығығын ағамен асыл атылы ғатарыя бүйе қаме әренер, бүйе құру кебе, фруктаны барқын ағаты бұл. Оны тегірді. Анты кейі түйе дұқуыты ұлар көрінге бүді бұл фруктатлағаны? Түн дұқуыт дейір болыққа білген ұлық қыры. Біле хаты үйде өт үйреті, хаты үйде өт білген хайынғы түгер ұлық как бизнес башыманық өлін алары біт. Устуға дейін онын әдірі біт. Жон бары опусқа барар, тахаджаннан, ихеджаннан бары атылылар, кейі барда фұрттан атылар, жон бәйтін оғыроттақ болар. Аны сұтығы әлбәқ болан күйінғы түгер әті экзотиканы, оны маны ағаларға ұрақан болды, қыраненетігін ұрақан болады, қаянды маразилі, тоқтар, қалдилдіктер енадылар, ол ең ғынаты ұраң алар, ол ең мәні ағал баттар,
Аллахтарана аны ырахан баһын алах булар олеген туттун аллар. Дигадан фрукты төрәгә як булар. Таенгә төр олох болох мөлтәгә бит. Ата бу кайсыка продукты күрдек көп була. Ялык кас неделә аясына та камсыра булу, җон ирде билемиендүк булар булу да сезонына. Олох күн ая камсыга турар сыналах. Олеген бир генен тутахатанын хорогор коттараган хорогор ношак бу баран алагын. Буны постоянно шундый жаргыдан жаргыры ханада. Шөй булу те булу дигенә. Шундый жаргырак кеген жон тугыр. Андрей, антын эйха керен үлене багалахтыр балдыр ү. Улустан келен анын үлемесе та харыкын апты. Антын. Я хам настаю на тигитин. А тигиттер билген пока хам настаратын улахан диткыган буак. Но мен албетте багарабын. За счёт продаж кендер бир генге туроктахтыр эте албетте гатылганына гана. Кепсе тигитте буйтынын мүгөтө. Муну би эрене күйтө бит артыгыт элбирин. Андрей, мен көрөм мына олуктоо огурчуттар астрамия бар багылак бу. Огурсу, бу салат да. Эми атыга барар болон турор болот. Конечно, бекке барар, жон хөбүлөнүлөр, хергир. Огурбот мунтун бебиткени аты бебиткени болду. Аны нитратын катаматка тагох. Онтон бу келиге эми барты нитрат болуп атак деген эренерек концепты бүгүн бир жакта. Эренерек бүнө колобура Өзбекстан кистелен болот. Өзбекстандан келечилер, Молдавиядан келечилер деген огурду болду. Ну болмуй үйүнөр. Ону агалларга эми бу турган мады борту болор жабылгылар. Булар тикенер бул аны бир токтор обработка деген токтор ден. Чөй жабылгылар. Үлеле кайба битти колобура мен телевизордан караштып биремит ичат бар бу бизнесин барем бар эле. Туу себелеңеди. Үлеле бага болар. Кытатан токтон туруман камсана нехин, ылса нехин. Үлеле курдугулдан ынтыга чымпуга шүбеннен абаннан деп курдук. Кыйыкка барды. Әтлахатчыларын күнәй балалар, күнәй келе туралар. Күнәй келе туралар, оннатын қандай мүкінен әтлахатчылар бұн түхен бер бәтә қиеден қамсана бұд. Андрей, мақтал айықы стихелері бағара бұд, әлбәқ әтлахатчыны бағара бұд, фруктан өрі маның дәләй болуын. Санатамын бігі Каландрашвили әттіс жеттігер бар, фрукта атланар мағығынығар келен. Андрей, как такая стемит, кинер улен хамстрем листивит. Я ханал на тут корреспондент Екатерина Эверстова, оператор Арсен Степанов. Кирсе Хадир. Ага, махтал кучу, дети курды готтон, кучу нига суедах петра. Талон билиген ити саха джоно сергете, фрукта хын эмиет тон атылы тураларын көрін веребит, идни билен турар атылы хачылахтына юбилумие кэте хэллэрэм. Оттон, бүгін бихи кэпсити битере петерин курдук, уогурду, бу бихи сахам сиригер оғру тахагар кутулар уогурду улахан, дурубия кутталы хуох диен болла. Күнү көрүшчүлөр бүт бехиниктер бирге болуп күтөр мактал. Бу неделе устаты бехиниктер бирге болду гот. Оннотон аңызкен деле мекерсе. Кесе кадири.